Takulandirani pano pa V&V Media TV pa programu ija ya Bible Linena. Muli ndine monga mwa nthawi zonse Bridget Maudedi. Amene ndikhala ndifotokozerani nkhani zosiyanasiyana zokhudza Bible. Kodi tsiku la lero tifuna tikambirane nkhani yokhudza chani? Khale pomwepo pamene tifuna tikati kuyamba phunziro lathu mu nthawi. Leloli tikambirana pa mutu onena zoti utumiki wa angelo kapena kunena kuti ntchito imene angelo amagwira makamaka angelo a Yesu Khristu. Ndankhula kunena zoti angelo a Yesu Khristu chifukwa zoti palinso angelo ena amene amatchulidwa kuti angelo a Satana anjelekezi. Ndiye tifuna tione kunena zoti kodi utumiki wa angelo umenewu ndi otani. Titsegula pa Chivumbulutso 5 verse 11. Chivumbulutso verse 5 verse 11 akunena kuti ndipo ndinamva mawu a angelo ambiri pozinga mpando wachifumu ndi zamoyo ndi akulu, ndipo mawerengedwe awo anali 10,000 kuchulukitsa 10,000 ndi 10,000. Apa tawerenga Chivumbulutso 5 verse 11 pamene akufotokoza kunena zoti angelo alipo ochuluka. Angelo ndi ochuluka omwe sitingathenso kuwawerenga. Ntchito yoyamba imene tikuiona ya angelo apapa kunena zoti akuti amazinga mpando wa Mulungu wakumwamba. Amazinga mpando wa Mulungu wakumwamba. Tiwonanso ntchito ina imene angelo amagwira. Titsegula pa Masalimo 103 verse 20. Tiwona ntchito ina imene angelo akumwamba amagwira. Titsegula pa Masalimo 103 verse 20. Verse 20 akunena kuti lemekezani Yehova inu angelo ake amphamvu zolimba, akuchita mawu ake, akumvera liwu la mawu ake. Apa tikuona ntchito ina imene angelo akumwamba amagwira. Akunena zoti iwo amalemekeza Mulungu wakumwamba. Tikuona zonena zoti angelowa amalemekeza Mulungu wakumwamba. Nanga ndizovuta kwa ife bwanji kulemekeza Mulungu wakumwamba. Ngati angelo akutipatsa chitsanzo chabwino kunena zoti ntchito ina imene amagwira ndiyo kulemekeza Mulungu wakumwamba. Tiwonanso ntchito ina imene angelo akumwamba amagwira. Umu ndi imene Bible likutifotokozerera komanso likutidziwitsira komanso likutiuza ntchito zimene angelo akumwamba amagwira. Titsegulanso pa Ahebri 13 verse 2. Ahebri 13 verse 2. Verse 2 akunena kuti musayiwale kuchereza alendo, pakuti mwa ichi ena anachereza angelo osachidziwa. Iyi inali nthawi ya Abrahamu imene pakhomo pake analandira mlendo. Iye sankadziwa zoti mlendo ameneyi ndi angelo. Apa tikuonanso ntchito ina imene Mulungu wakumwamba amachita kuwapatsa angelo. Angelo amatha kuzizembaitsa kubwera ngati muna zoti mlendo pakhomo pathu. Mwina inuwo ndi inewo talandirako alendo koma sitinkadziwa zoti ndi angelo. Tikuyenera kuna zoti mlendo wina aliyense amene wabwera pakhomo pathu tizitha kumulandira bwino. Akuti azathu chifukwa chosadziwa anachereza alendo. Alendo ndi ofunika chifukwa zoti nthawi zina tikhoza kupezeka zoti talandira angelo. Ndi ntchito ina ya angelo amazizembaitsa kubwera ngati alendo. Ndiye tikuona kuna zoti Abrahamu anachereza alendo. Tikufunanso tione ntchito ina imene angelo amagwira. Titsegula pa 2 Mafumu 19 verse 35. 2 Mafumu 19
verse 35. Verse 35 akunena kuti ndipo kunali usiku omwewo mthenga wa Yehova anatuluka nakantha misasa ya Asuli 100,000 mphambu 80 kudzazisanu, ndipo pouka anthu mammawa taonani onsewo ndi mitembo. Apa tikuonanso ntchito ina ya angelo ndiyo kupulumutsa. Inali nthawi ya ana Israeli imene amamenya nkhondo, komano akunena zoti nkhondo isanamenye okha. Mulungu wakumwamba anatumiza angelo. Angelo aja ndi amene anagwira ntchito yokapulumutsa ana a Israeli. Komanso tifuna tione utumiki wina wa angelo umwe ukuchokera pa Daniel 3 verse 23 mpaka na 26. Pa Daniel 3 verse 23 mpaka na 26 tikuonapo nkhani ya Shadrach, Meshach komanso Abednego omwe anakana kulambira fano lija limene mfumu Nebukadneza linalamula kuti wina aliyense akapembedze. Komano chifukwa chonde zoti Shadrach, Meshach komanso Abednego amakhulupirira Mulungu wakumwamba, iwo anakana kulambira fano limeneli, ndipo akuti iwo anakaponyedwa ng'anjo ya moto. Ndipo atakaponyedwa ng'anjo ya moto akuna zoti iwo aja anapulumuka chifukwa chonde zoti Mulungu wakumwamba anatumiza angelo amene anawatetezera. Tikuona kuna zoti angelo ntchito yachiwiri inanso imene amachita ndiwo kupulumutsa. Komanso tikati tione m'Bible muli nkhani inanso ya Daniel anakaponyedwa mu dzenje la mikango. Iwo angelo ntchito ina imene amachita ndi kupulumutsa, tisayiwale. Ndeno Daniel atakaponyedwa mu dzenje la mikango, Mulungu wakumwamba anachitanso chimodzimodzi, anatumiza angelo, ndipo ati angelo aja anatseka pakamwa pa mikango, ndipo Daniel sanadyedwe. Ndiye tidziwe komanso kukumbutsidwa kuna zoti ntchito ina imene angelo amachita ndi kupulumutsa. Ifenso nkutheka kuti takumana ndi zinthu zosiyanasiyana, mwinanso sitimayembekezera kuna zoti kufika lero tikhoza kukhala ndi moyo, komano tinatha kupulumutsidwa. Mwina sitimadziwa kuti tinapulumutsidwa chifukwa chani, komano Mulungu wakumwamba akuti amatumiza angelo ake nkutipulumutsa. Tikawerenga Machitidwe 12 verse 6 apanso tikuona ntchito ina imene angelo amachita. Petro anali ndende, komano akuti anapulumutsidwa mozizwitsa ndi angelo. Tikuonanso ntchito ina imene angelo amachita. Tiwerenganso pa Masalimo 91 verse 11. Tikuona ntchito zosiyanasiyana zimene angelo amachita pa moyo wathu. Masalimo 91 verse 11 akunena kuti pakuti adzalamulira angelo ake za iwe, akusunge njira zako zonse. Tikuona ntchito ina ya angelo. Ati Mulungu wakumwamba amatumiza angelo pa ife kuti atitsogolere pa china chilichonse chimene timachita. Kulikonse kumene tingapite, angelo amakhala pambalipa. Mukhoza kunditsimikizira inu kuna zoti tikagona usiku enafe tibale alonda, komano timatha kugona akuba osatibera osatipanga chipongwe mpaka na kudzuka ndi moyo. Tizidziwa kunena zoti Mulungu wakumwamba amakhala atumiza angelo ake kuti atitetezere. Tikuona ntchito ina ya angelo ndiyo yoteteza. Timatha kugona usiku uja pamakhala kuti pali zinthu zochitika zosiyanasiyana zoopsa, zina zosaoneka ndi maso, komano ifense timadziwa zoti kodi tapulumuka bwanji. Komano Mulungu wakumwamba amakhala atumiza angelo amene amakhala akutitetezera. Nde ntchito ina ya angelo ndimeneyi. Tikawerenganso mu buku lina limene limatchedwa kunena zoti Great Controversy page 512 akufotokozanso kunena zoti Mulungu wakumwamba amatumiza angelo kuti akathe kutsogolera akhristu ana amene akumukhulupirira. Nde kodi nchifukwa chani Mulungu wakumwamba amatumiza angelo? Mwina nkumazifunsa kuti kodi nchifukwa chani Mulungu wakumwamba amatumiza angelo? Tisayiwale kunena zoti nthawi yambuyo Satana anjelekeza ataponyedwa pa dziko lapansi ndi angelo ake, ntchito yake ndiyo kupha, kuba komanso kuononga. Mulungu wakumwamba
ndi wadongosolo. Chimene amachita ndi kutumiza angelo ake aja kunena zoti azitha kutitetezera mu njira zosiyanasiyana. Tikawerenganso mu buku lina lotchedwa kuti Desire of Ages, page 240, akungoti perekera ndemanga kunena zoti Mulungu wakumwamba amatisamalira potumiza angelo ake kuti atitetezere mu njira zosiyanasiyana. Tikawerenga Luka chapter 15 verse 11, tikupeza nkhani ina ya mwana olowerera. Tikawerenga verse limene lili akunena zoti inalipo nthawi ina imene mwana wina amene anapempha chuma kwa bambo ake kunena zoti ampatseko gawo lake kuti apite ku madera osiyanasiyana akachite zimene iye akufuna. Mongopita chitsogolo, nkhani iyi imatiuza kunena zoti iyeyu anakachita makhalidwe osayenera ndi azinzake. Mwanjira ina anakalowerera. Apa chimene tikufuna tidziwe ntchito ina ya angelo ndione zoti iye uja atapita kumene kujaku akuti Mulungu wakumwamba sanamsiye yekha, anatumiza angelo ake amene anakamubweza kumene kujaku. Tikawerenga nkhani imatiuza zoti anabwereranso pa makolo ake. Ntchito ina ya angelo ndiyo imationetsetsa kunena zoti tikamachita zinthu zolakwika kapena tikalowerera, angelo ntchito yawo ndiyo katibweza kunena zoti tibwerere kumene tasocherera. Ndiye tikuona zoti nyamata uja akuti anabwerera. Chimodzimodzi ifenso Mulungu wakumwamba samakondwera akationa ife tikuchita zinthu zonyasa. Akunena zoti amatumiza angelo ake kuti akatibweze ku njira yonyasa imene ijayi. Tikhoza kuona kunena zoti atabwerera nyamata uja akuti bambo ake anamulandira pomupangira phwando lalikulu. Ankasangalala kunena zoti mwana wawo abwerera. Chimodzimodzi Yesu Khristu ife amatitumizira angelo kunena zoti ngati tikuchita zinthu zolakwika tikulowerera, angelo a Mulungu wakumwamba amatitetezera kuti tibwerere. Ndipo tikabwerera nafenso chimodzimodzi akuti adzatikozera phwando limene lili kutsogolo. Tikuyenera kuchita mokhulupirika chifukwa tikudziwa kuti angelo ntchito yawo ndiyo kutitetezera, kutibweza ku zinthu zimene timakhala tikuchita. Tikawerenga pa Mateyu 24 verse 31, apa tiwerenga pa Mateyu 24 verse 31, tifuna tione ntchito inanso yokoma imene amachita angelo. Mateyu 24 verse 31 akunena kuti ndipo iye adzatumiza angelo ake ndi kulira kwakukulu kwa lipenga, ndipo iwo adzasonkhanitsa osankhidwa ake ku mphepo zinayi, kuyambira malekezero athambo kufikira malekezero ake ena. Apa tikuonanso ntchito ina ya angelo. Ntchito iyi akunena zoti nthawi imene Mulungu wakumwamba akubwera kudzatenga ana ake, sakudzabwera Yesu Khristu yekha ayi, komano akudzabwera ndi angelo. Tikuona zoti ntchito ina yayikulu imene angelo amagwira. Taona kuti amapulumutsa, taona kuti amateteza, taona kuti amayang'anira, komanso pali ntchito ina imene angelo akudzachita mtsogolomo. Ndiyo pamene Yesu Khristu akubwera kudzatenga ana ake amene akhala akuchita bwino pa dziko lapansi, akuti angelonso adzabwera kudzachita chimodzimodzi, kudzasonkhanitsa onse kupita kumwamba. Taona ntchito zosiyanasiyana zimene angelo amachita, kutichenjeza, kutipulumutsa, kutitetezera, angakhale kutisamalira. Akuti pali ntchito inanso imene angelo amachita, ndiyo kuchita rekodi pa china chilichonse chimene timachita pa dziko lapansi. Kulikonse tikamapita zoti zimene tayankhula, zimene taganiza, akuti angelo amatenga khalidwe lonse nkupita nalo kumwamba kukalemba m'buku limene amasungiramo. Kodi inuyo ndine lero tilembedwa zotani? Tikuyenera tizitha kuyankhula moyenera, tikuyenera tizitha kuganiza mwaubwino, tikuyenera tizipanga china chilichonse cholemekeza Mulungu wakumwamba. Kuna zoti pa nthawi imene akubwera ndi angelo ake tizakhale mgulu limodzi lotengedwa osati losiyidwa. Apa ndiye pamapeto pa programu yathu
ya tsiku la lero. Munali ndine Bridget Maudedi. Mudzakhalenso pomwepo tsiku lina pamene tidzakupatsireni programu ngati yomweyi.